Halleluiah. Ina kei bel lawm mahmah ngei maw. Ina cihtakin ah Pasian kammal pen kei bang diakdiakte pawl a thu ngiat a mate, denai cih dan a Pasian kammal tung pan ken bang la thei ding, bang sin thei ding cih application lamsang mate, tua lamsang zong thupi lua. Ahi zongin ah a tua hoihtaka i lak theih ding a, a Lai Siangtho i hong gen nop, a Lai Siangtho i hong theihsak nop, tua telkhehna ci ding maw, kanna pen kei i ka uk nam khat ahih manin ah tuni a thakin ah hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko hang. Ina nungai gen mah bangin ah Matthew in ah Kingdom of Heaven na zang. Ahi hangin ah Mark le Luke le John te pen Kingdom of God cih na zang mate. Hi na, hih gospel lungdamna thu i sim teh, i mitman ding maw, Lai Siangtho buppi i sim teh bang tungtawn a sim le hang Pasian i hong lah nop mate, a thupaipi i telsiam nadingin ah tua mit lim lang Lai Siangtho sang bang hileh hermeneutic kici, hermeneutic pen ciangin ah the art of interpretation, Lai Siangtho khiatzia, Lai Siangtho telkheh zia hi na, tua mit lim lang dingah a hoih penpen pen Jesu. Halleluiah. Jesu tungtawn a Lai Siangtho i sim a, Thuciam Lui hi taleh, Thuciam Thak hi taleh, tua Jesu tungtawn pana Lai Siangtho simin hilkhia in etkak le hang pen telnop penpen ahih manin ah tuni in ah the best hermeneutical lens pen hileh Jesu maw. Tua ciang hi takah bang kimu thei hiam cih leh four portraits of the one Jesus, the only Jesus. Tuan bang gensak hiam cih leh, dena i gen lungdamna hi ei evangelical i Lai Siangtho bu 26 sungah Topa Jesu thu a lim gen penpen pen hih lungdamna bu li teng hi maw. Tua bu li teng in ah pen amau a audience uh kibang lo. Tua ciang amau dena hi i cih a portray amau i Topa Jesu kua hi hiam cih a lak nop pen uh, a bulphuh pen uh zong kibang lo. Hi ta en le hang Matthew bang hileh pen a audience pen kuate hiam cih leh Jew te. Tua ciang Jew te tungah a at ahih cianga nungai gen mah banga Jew te telsiam nadinga a kammal zat khawng na gen. Tena nungai cih heaven bang pen amau Pasian pen lipkhap lu liang ahih cianga Pasian cia zong a lo ngam lote lakah at ahih cianga Pasian cih tanga heaven zang cih khawng mate. Tua tak pana Mark bang hileh pen hih Roman tua hun lai amau hih Second Temple period tua hun lai a Roman Empire te ukna nuai a om ahih ciang tua a tangpi a tuate dinga a at ahih ciang tua i world view tawh na. Tua ciangin a Luke bang hileh Greek tua hun lai a mate, empire lian pen Greek te i ukna nuai a om ahih ciang tua Greek te i huzapna nuai tungtawn pana a at. Tua ciang John, lungdamna Johan ciang pen a lian 21na i simsukna zong mate a atna a hang hong gen mah banga leitung bupin Jesu Khazih pen Pasian Tapa le Honpa ahihna a lak nading hong ngat. Tua ciang ama audience pen Jew te sung bek hi lo, Greek te sung bek hi lo, Roman Empire sung bek hi lo in ah leitung bup huam. Halleluiah. Tua ciang tunin tua thu a gen nuam ahih manin ah, i ngaihsutnate, lungsim kongkhakte tangzaisak mahmah ni cih maw. Hi na, tua ciang amau i a theme pi pen kibang lo dia cih mah banga, Matthew bang hileh pen Jesu pen Jew te i Messiah pa ahihna hong lak. Tua tak pana Mark hileh pen tua Isaiah 53 sungah mate i a kivuak, a tang Topa Pasian mite tang ding a thuak pa ahihna, suffering the Son of God ahihna hong lak. Tua cianga Luke cianga hileh pen servant, Savior for all the people mate, mi khempeuh a ding Honpa ahihna. Tua mah banga John hileh zong amah pen Pasian Tapa bek tham lo a, hih tuni-in ah i gen ding John sungah dena i thulu om mah banga thulu lian bel hi kei na, a tangpi a i et pak ding maw. Hi na, lungdamna Johan in ah a kipat cilin cih tawh hong patna in pen bang hong gensak hiam cih leh tua Piancil khatna sung mate a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi na. Tua i simna John, lungdamna Johan a lian 1, a lian 2na le Piancil a lian 1na pen parallel a tonkhawm ngiat. A hang pen lungdamna Johan in pen Piancil thak a at a amah kituat ahih cianga aman a kipat cilin cih tawh hong pan kik. Halleluiah. Jesu Khazih tungtawna piancil thak, piancil thak ahih kei leh new creation mate piansakna thak at kik a amah kituat ahih ciang aman a patna penpen a bang hong zang hiam cih leh a kipat cilin cih tawh hong paisuk. Tua a lian 1na sung teng sim leng Pasian Tapa mate a kipat cilin thu om a, tua thu, tua Logos pen Pasian ahi hi. Tua Pasian pen bangci eite lak hong teng, dwelling place hi. Tua teng hong gen suksuk Topa Jesu i mate incarnate Son ahihna, amah pen tua Trinity thumkawm Pasian sungah khat ahihna teng a lian khatna sung hoihtak hong khilsuk deuhdeuh hi na, tua tak pana a lian nihna dena i simna hong tunte Kana khua mopawi tawh hong zom. Hih takah a lunglut hoih mahmah khat pen bang hiam cihleh, hih Kana khua mopawi a tui lenggah zu a suahsakna pen Matthew maw, Mark maw, Luke Gospel dangten hi na pen a patna lam a koih na, a tawpna lam a koih. Ahi hangah John in pen a pat masak penpen a koih. Tua takah bang sinsak nuam hiam i cih ciangin ah, hih takah tua dena i gen a lian khatna sungah mate, a kipat cilin thu om a, tua tak pana khuavak, creation hong pianna, tua tak pana tua Logos ahi Topa Jesu, tua tak pana piansakna, tua teng Piancil a lian khatna le John a lian khatna pen hih dana mate a tonkhawm dan a hong hihna pen John in a hong ngahsuk diudeu. Tua khitteh hih takah dena i sim masakna bang ci ei ta, a lian nihna sungah tua zawh ni nih khit ciang ci mate. Manglai le bel on the third day, a ni thum ni, hih ta tua zawh ni nih khit ciang ci a ni thumna genna maw. Tua mah a lian khatna sungah sim le hang a zing ciangin cih pen thum vei na zang. A zing ciangin tua Pasian tunu a neu 29-na a zing ciangin khat vei na zang, tua khit ciangah a zing ciangin, a lian khatna sungah a zing ciangin thum vei na zang. Tua a zing ciangin thum vei a zat khitteh a lian nihna hong tunteh tua zawh ni nih khit ciang a ni thum nihna hong gen. Tua le thum le thum gawm bangzah? Guk ei na. Hih takah John in hong gen nop pen bang hiam cihleh, Pasian in van le lei piansak na khempeuh bawl in ah ni bangzah sung bawl? Ni guk sung bawl ei na. Tua ni guk etsakna a hih takah a lian khatna a ni thum teng hong gen. Tua khitteh a lian nihna hong tunteh tua zawh ni nih khit a ni thumna, tua ni guk ni a zawh ni a pen hih Kana khua mopawi tui lenggah zu a suahsakna pen hong koih se. Tuan khatna bang hong ensak hiam cihleh, Topa Jesu Khazih pen piancil thak a lamkik deh hong pai ahihna kilatna deh khatna tua hong zang. Tua ciangin ah simsuk lai le hang. Tua ciang tua ni guk khit banah tua Kana khua mopawi mate, hih takah a lamdang mahmah pen John in ah hih takah na lamdang, ei lai-a pen hileh na lamdang masa ci. Tua mah bangah Manglaite le pen the sign ci-in ah. Gospel dangte hileh pen miracle na ci, miracle na zang, dunamis. Ahi hang hih takah John in pen miracle na zang lo, sign, etsakna lima na gen. Tua pen tua Simeon a ci maw, a Greek a Simeon in ah dynamis tua miracle na lamdang a na gen lo in ah hih takah tui lenggah zu suahsakna le tui lenggah zu suahsakna lo, tua tak pana hih John lungdamna John sungah sagih vei sitset na lamdang lam, signs and wonder maw na koih. A hang pen bang hiam cihleh tuate lakah dena i gen. Pasian in ah Piancil a lian khatna sungah ni khat pan ni guk sung teng pen na khempeuh piangsak. Tua etsakna mah a John a lian khatna sungah ni thum ni gukna ni-ah hih tui lenggah zu suahsakna hong koih. Tua tui lenggah zu suahsakna bek tham lo a, dena i simna khat a bang pai ta. Thambelpi guk ci mate. Tua dong ngetsak pen tua ni guk teng a kicinna hong ngetsakna hi ve. Thambelpi guk in ah tua Piancil a lian khatna sungah ni guk sungah Pasian i bawlna teng etsakna khat a zong tua thambelpi guk na zang. Ni guk ni-a na lamdang khat, na lamdang ahih kei leh lim mate, lim masa penpen khat a hong koih, tua khat a koihna sungah zong na lamdang mawkmawk hi lo, tui lenggah zu suahsakna. Tua tui lenggah zu suahsakna dinga Piancil a lian khatna sunga ni guk etsakna mah a thambelpi guk na zang. Tua hi ciah hih takah a bang hangin ah Kana khua mopawi a tui lenggah zu suahsakna zang tektek hiam cih ciangin ah John in ah pen Topa Jesu pen piancil thak atpa hi mah banga tua piancil masa a Pasian tawh kizopna mate mihingte paubanna om lo mawhna hanga tua khempeuh a kisup a hong kitante tua khempeuh a namtui zaw ding, a kicing zaw ding hong pai hi ci-in ah tui pen lenggah zu hong suaksak. Tua tui lenggah zu suahsakna in piancil thak ah Jesu Khazih sunga piancil thak, piansakna thak, new creation, a kei new Genesis pen kicing zaw, namtui zaw, lim zaw, al zaw cih hong etsakna na hi gige. Halleluiah. Tua hi ciah hih takah amah a narrative ci ding maw, a tangthu gawhsuk dan pen etlawm mahmah le thangah huai mahmah. Hi na hih takah tua tawh kizawi ton ma tua ni guk ni-a na lamdang masa hih miracle ahi lo maw, sign etsakna masa hong koih. Tua mah bangah na lamdang guk zong koih. Tua tak pana John sungah sagih pen thupisak mahmah hi ve. Na lamdang sagih. Tua cianga cina damsakna sagih. Tua tak pana a I am mate kei a cihna the statement zong sagih na koih. Tuate in bang ensak hiam cih leh Pasian in ah ni sagih ni a tawlngakna a kicinna khempeuh etsakna a tua piancil thak a lam ahi Jesu sungah kicing a cihna etsakna na hi gige hi. Halleluiah. Tua ciang Jesu Khazih sungah piansakna thak, piancil thak, New Genesis pen aman hong lam kik. Ok, tua pen Kana khua mopawi a, a masa penpen lim masa. Simeon masa maw, lim masa, etsakna masa. Tua etsakna masa khitteh biakinn siansakna, tuni a i gen a bulpi pen tua hi in cin in ah, biakinn siansakna tawh hong zomsuk Johan in ah. Hih takah biakinn siansakna hong zomsuk nadingin ah i theih ding khat ah bang gen nuam pak hiam cih leh knowledge khat ding a maw. Tanglai Pasian in pen Piancil lian 1na sungah ni 6 sung na khempeuh piangsak, mihingte piangsak khit teh ni sagih ni tawlnga hi ven maw. Hih takah tuan, Ancient Near Eastern a kici tanglai nisuahna lamate i ngaihsutna leitung etzia muhna ah pen ni sagih sung ahih kei leh ni 6 sung pan ni sagih sung na khat peuhpeuh a kibawl leh tua in pen biakinn lam hi ci etsakna na nei. Tua hi ciang Pasian in ni 6 sungah hih piansakna khempeuh a bawl in etsakna pen bang hiam cih leh aman hih cosmic temple mate, hih kawmthawpi a biakinn khat a lamlam ahihna hong etsak. Tua khit teh biakinn sungah bang kikoih ta? Tuhun bang hi leh biakinn sung bawdabate bang hi leh a milim tuamtuamte koih mate, i sanggam RC-te zong, a Mary zong mate tuamtuam kikoih. Muslimte zong biakinn sungah bang kikoih? Pasian lim le mel, Pasian nonote kikoih. Tua mah bang Pasian in a lam hih cosmic temple mate biakinn sungah bang koih hi ta? Ama lim le mel suna mihingte hong koih. Tua hi ciang Pasian in pen Eden huan a bawlna pen Eden bek hi lo in ah, biakinn lam ahihna hong ensak, tua biakinn sungah ama lim le mel ahi mihingte hong koih. Tua hi ciangah hih takah a thangah huai mahmah pen bang hiam cih leh, tua Eden huan sunga, huan sunga mate, Pasian in tua temple a bawl, cosmic temple sungah Adam le Eve koih in ah, mawhna hangah Pasian tawh tua kizopna khempeuh hong tat a, hong tan teh, tua biakinn sungah Adam le Eve om thei nawn lo. Tua hi ciang hih takah John tua i simna biakinn siansakna hong lut teh, tua in hong etsak masa pen bang hiam cih leh, Jew-te ngeina ah kumpi khat a kah leh biakinn siansakna pen amaute ding a sep loh theih lohte lakah khat pa. Tua hi ciang Topa Jesu hih takah a ministry kipat cil a, na lamdang bawlsakna, sign dena, tui lenggahzu a suahsakna, thuciam lui pan thuciam thak hong tung ta hi ci etsakna, tui lenggahzu suaksak. A na lamdang bawl theihnate zong a thupi, ahi hang a thupi zaw pen tua aman a bawlna tungtawn a etsakna. Tua hi ciangah hih gospel sung hi ta leh Topa Jesu thuhilhnate hoihtak sim lehang, kammal khat ei zong ama gamtatna khempeuh pen aman a hang nei vive a pau, a hang nei vive a pai, a hang nei vive a sem. Tua mah bang hih takah zong tua tui lenggahzu a suahsak sai masa khit teh biakinn siansakna hong tung, tua biakinn siansakna hong etsak pen bang hiam cih leh, amah zong tua Jew-te i kumpi mate sangah a kicing zaw, tawntungah kimang ding kumpi gam lam ahihna, kumpi ahihna lahna aman biakinn siansakna tawh hong zom. Halleluiah. Tua biakinn siansakna sungah tuni-in ah, den ca tawpna lam application them zong koih ni-in ah, hih takah biakinn lui, thuciam lui sungah biakinn sungah mate bang teng om ei ta, tabernacle sung hi ta leh biakinn sungah siangtho pen mun, siangtho mun, tua ciangah biakbuk tual ahih kei leh a pualam mun, tua nampi tum teng om. Tua sungah meihal biakpiakna ahi zongin ah, mawhmaisakna biakpiakna, lungdam ko biakpiakna, tua ciangin ah, offering tuamtuam mate, nam tuamtuam, biakpiakna nam tuamtuam pen biakinn sungah kipia. Hih takah Topa Jesu in ah biakinn a siansuahna in ah bang hong gen nuam a, bang hong lak nuam hiam i cih ciangin ah, tua hun lai Topa Jesu tua Second Temple Jewish period te hun lai in ah, tua thuciam lui dan a bel amau biakna a biak lai hangin ah, gentehna, tun Israel bang pai lehang leilu lamah a omte mate, hih Galilee lamah a omte dingah pen nisim ahih kei leh kumsim a biakpiakna piak ding pen haksa ahih cianga, tua tak pana tuu le keel khong ganhing meihal biakpiakna zat dingte khong a ken uh ciang, amah biakpiakna kizang ding ganhing pen i lei theihsa mah banga paubanna i nei lo mate, a liamna a baina ahi zongin ah, a ci a cinatna, a damlohna cih bang om lo a, paubatna nei keuhkeuh lo tuu le keel bawngte bek, vakhute bek biakpiakna kizang thei cianga. Tua khual gamlapi pana tua teng hong tawi mawk le pen a tun ciang tua teng pen namtui nawn lo ding, siang nawn lo ding cianga. Amau tua biakinn tual khawngah tua banga mate biakpiak nadinga vakhu khawng na zuak, tua tak pana ganhing tuamtuam khawng na zuak inah sum khekna khawng na bawl. Tua hi ciah a sawtsawtnate biakinn pen bang tawh kibang hiam cih leh marketing khat hong suakta, financial marketing khat hong suakta inah a biakpiakna i a khiatna taktak pen a damdam a hong bei. Tua hi ciah hitah Topa Jesu inah hitah khat simsuk pah le hang mate, Jew mite Pasian pawi hun hong nai ta. Pasian pawi hun bang hi leh October kha kim teng maw amau a dinga. Jew mite Pasian pawi hun hong nai ta ahih manin Jerusalem khua ah Jesu a pai hi. Biakinn huang sung a lut ciangin bawng, tuu, kawlvakhu, Jew ten bel kawlvakhu nei zen ken cin maw. Kawlvakhu zuakte mu a, sumkhekte zong a sumkhekna sabuai ah a tum uh hi. Amah in zong khaute bawlin biakinn huang sung panin tuu le bawng a kipan ganhing khempeuh hawlkhia a, sumkhekte sabuai zong sawn paisakin a sum khempeuh a thehtangsak hi. Tua ciangin kawlvakhu zuakte kiangah, na kawlvakhute uh hih lai panin paikhiatpih un, ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi in nei kei un, a ci hi. Dina i gen mate, hita sumkhekna cih pen tua hun lai-a amau Roman, tua Caesar i khutnuai a om ahih cianga, a tangpi in a sum a zat uh pen tua Roman te i Caesar liam a tuang sum. Ahi hang a hih Jew biakpiakna taktak dinga kizang ding sum hileh sum siangtho tua pen amau Jew te sum, tua hi ciah tua takah sumkhekna mate, tax, trade ei kei leh money exchange om kul. A tua teng khawng tawh amau buai lua ta inah, a tua a temple a biakinn i khiatna taktak le deihna taktak pen na om thei kha nawn lo. Tua hi cianga tua i gengen mite biakpiakna amau temple pen literal khawng a hong tung ta. Tua bang hileh nung Israel ka pai vua bang hileh khasiat huai mahmah pen amau tua a temple ngiat bek pana thu ngen leng Pasian hong dong ding khawng sa inah Western world khawng a mite thungetna khawng kikoih zihziah. Tua khempeuh pen Topa Jesu in hih takah sai khatna khitteh hih takah biakinn siansakna hong koihna a deihna pen bang hiam cihleh, kei pen biakinn taktak, biakinn man taktak hong tung ta ing. Halleluiah. Tuni no ngeina thuciam lui sungah mawhmaisak nadinga ganhing tawh biakna tuamtuam Hebru lian 8, 9, 10 na sim lai cun kiciantek nong gen inah, tua khempeuh pen a cingsak ding, a bukimsak ding kei hong tung ta ing. Tuni a hih takah na muh theih physical temple pen a sawt loin hong bei ding hi. Dia simna bang ci ta, hih sumai un la ni thumin ka thosak kik ding hi. Topa Jesu sihna pan a thawh kik ding etsakna. Tua mah banga AD 70 cianga tua Israel gambup Jerusalem pen a kivat mai ding etsakna aman Topa Jesu in tua prophetic na pau. Tua hi ciah hih takah Topa Jesu in physical temple pen a kicin lohna, biakna mawhmaisak nadia kum sima mate ganhing tawh biakna a kicin lohna teng khempeuh etsat nadingin ah aman hih takah biakinn siansuahna hong paisak. Tua takah biakinn siansakna in bang hong ensak hiam cihleh, dena i gen thuciam lui sungah i mawhmai nading biakpiakna kipiak te dena mate tuu, keel, bawngte hi zongin ah tua khempeuh tua biakinn sungah kikaikhawm inah paubanna nei lo, a khe khawng mate a fem ei zongin ah a hek cih bang om lo a mate etlawm penpen ganhingte bek kisan mah bangin. Tun Topa Jesu mahmah zong mate dena a lian khatna sum leng Pasian tuuno na ci. Amah mah Pasian tuuno na hi, amah mah a temple zong hi pah, amah mah a siampi zong hi pah. A na khempeuh Jesu sung kicing hi ciah amah tung pana biakpiakna, amah tung pana temple pen a kicing penpen tawntung a kimang ding biakinn, biakpiakna tuuno hong suak hi. Halleluiah. Tua pen Jew ten pen tua pen amau na telsiam lo ahih cianga Topa Jesu i kammal khempeuh pen amau literary a mate a leitung cil a sa dana na ngaihsun inah Topa Jesu gen khempeuh pen na man siam lo, na telsiam lo. Tua laitakin amau Rome Empire te ukna nuai a om ahih cianga politically biakpiak a na view a na mu ta. Tua ahih cianga Topa Jesu gen nop taktak kha lama biakpiakna, kha lama biakinn taktak pen amau na mu siam lo. Tua hi ciah hih takah tua biakna tau sungah mate siangtho pen munah om tua Aaron ciangkhutte hi zong tua tak pana kham tawh a kilam mate hehpihna tokhawmte hi zong tua khempeuh in pen Jesu sep ding khempeuh a kawk na hi gige. Halleluiah. Tua biakinn siangtho pen mun, siangtho mun a pualam biakna tual khempeuh a ngeina kici khempeuh in a pen Jesu sep ding teng, Jesu hong hih ding teng etsakna hi inah tua khempeuh a kicin nadingin ah Jesu in kei hong tung ta ing. Tuni a hih temple, physical temple pen kisumai ta ding hi, kul nawn lo ding ci lahna in aman biakinn siansakna hong pan hi. Halleluiah. Tua hi ciang hi ta Topa Jesu in ama sihna pan a thawhkikna in ah tua thuciam lui sunga, ahih kei leh piansakna lui, piancil lui sunga Pasian tawh kizop nadinga a kisam biakna tau ahi zongin a mawhmai nadinga biakna a kingeina tawh a kihih khempeuh pen Topa Jesu in ama sihna le thawhkikna tawh khempeuh aman tawntunga kimang ding Pasian tokhom mai-a biakpiakna hong piaksak ta. Halleluiah. Tua hi ciang tu hun khawngah ei a diakdiak evangelical te Pasian kammal zaza pawmte hehpihna upna hangin hehpihna tawh kingah tua a umte sungah tua bang hunah biakinn sung khawngah mate hih dana a tuamtuam pulpit nidang dana mate mihal biakpiakna khawng i zat lohna pen Jesu i tungsakna khat hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam ciah tua suak kicing ta i ciah tua a lim muh theih tuamtuamte pen i theih loh kala tua teng i tungsak lo le pen i theih loh kala tua teng zong idol nam khat hong suak thei. Tua hi ciah hi ta Topa Jesu in kei true temple biakinn man taktak ka hi hi. Note mawhmai nading, note tatkhiat nadingin ah ganhing tawh, ganhing tuamtuam tawh sisan takna tawh biakna khempeuh keima sisan mahmah tawh pia khin ta ka hih manin ah kei biakinn man ka hi ta hi. Halleluiah. Tua Jesu biakinn, tua Jesu ahi biakinn thak sungah amah mah in biakna hong piaksak hi teh ei khempeuh piancil sungah i sup Pasian tawh paubanna om lo kizopna pen Jesu Khazih i sihna le thawhkikna i upna hang le i sanna tungtawn in ah tua kizopna pen Pasian in eite tungah hong pia kik hi. Halleluiah. Tua hi ciah hi takah i tawpna lam dingin ah application dingin ah tun dina i gen physically a temple kisam nawn lo, mawhmaisak nadinga biakpiaknate kul nawn lo. Ahi zongin a kha sungah tu laitakah ei nungta ding, a nungtate dingin ah biakinn pen koitak hi ding, ahih kei leh biakinn pen koi hi ding? Sawltak Paul in Korintu nihna lian 5:17 bang ci ta? Khrist sungah a om mite mithak, ei lai-a mithak ahi hangin ah a Greek ah hi leh pen piancil thak dia i zat new genesis, piansak thak bek hi lo, piancil thakte, piansakna thak, new creation te na hi uh hi. Halleluiah. Tuate pen bang ci lailai ta, tua no piansak thak mite pen Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi. Halleluiah. Thuciam lui sungah piancil lui sungah mi pen siangtho pen munah zaza lut thei lo. Siampi lian pente mate hih a kengah khau kibuhsak. Numei tawh zong omkhawm thei lo, tua tak pana kiho thei lo, en thei lo. Hih sexually a siangtho ding, physically a siangtho ding, mentally a siangtho ding, ngaihsutna khuak siangtho mahmah khit teh kum khat a khat vei bek tua siangtho pen munah lut thei. Ahi zongin ah tua khempeuh pen Topa Jesu in tua singlamteh tawh kikhai in ah tua mate kidalna puanpi pen hong kiat a, hong kitapkhap teh tua in bang ensak hiam cih leh thuciam lui piancil lui a ngeina khempeuh pen Jesu sungah kicing ta a, tuni in ah eite zaza Pasian tokhom mai-ah hehpihna tokhom ah lut thei ta hi ci tua hong lak hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut bengna pia ni guai. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tun tua hehpihna sungah a nungta nang le kei pen khat lam pan ciang Jesu pen mawhmai nadingin ah biakinn ahi mah, mawhmai nadingin ah a kipiakna biakinn ahi mah bangin tua a um tua biakinn sungah a nungta nang le kei zong pen Kha Siangtho tenna biakinnte hi ta hi hang. Tua ciang Topa Jesu in John a lian 14na sungah bang ci, kei sungah na om a, kei no sungah ka om leh. Thuciam lui ah hi leh pen bel Pasian pen a mite tung a om theih nadingin ah tabernacle mate dia ci temple kilam in ah tua sungah siangtho pen mun tuate tungtawn bek a Pasian ompihna ngah thei. Ahi zongin ah tun Topa Jesu piancil thak, New Genesis, New Creation sungah Jesu Khazih tungtawnin Kha Siangtho ompihna tawh ei pen Pasian sungah zaza, Pasian Kha Siangtho zong ei sungah zaza a nih a om tuah khawm thei. Halleluiah. Tua ciang ei pen new hih piansakna thak sungah eite pen Kha Siangtho tenna biakinn hi ta hi ciang a, tuni-in ah i tawpna ding application dingin ah, tuni-in Topa Jesu in ah kei biakinn thak hi ta ing, hih biakinn lui ngeinate kul nawn lo hi, ci-in a siansak mah bangin, tuni i nuntakna ah nang Kha Siangtho tenna biakinn thak hi ta na hih manin ah, tuni na siangtho pen mun na hi, a siangtho pen mun ahi hih i kha, Pasian in a piancil sungah hong piak mate a ruach, a breath, pneuma, ama kha hong pia, tua pen a siangtho pen mun hi ta. Tua khit teh siangtho mun bang hi ta, siangtho mun ciang bang hi ding? I soul, ahih kei leh i heart, i khuaphawkna, i duangzetna, hih i gamtatna khempeuh hong pian nadingin ah i lungtang kisaina bulpi, tua pen siangtho mun ahi ta hi. Halleluiah. Tua khit teh a pualam mun biakna tual pen bang hiam cih leh hih i body, i muhna, i zakna, i sep i bawlna a lim a al i theihna i faisente na hi ta hi. Tuni in ah Topa Jesu in biakinn lui kul nawn lo a siansak mah bangin tuni in nang biakinn thak ahi hehpihna le new Genesis, new creation sungah biakinn thak ahi nang le kei i nuntakna ah bang mun teng siansak ding om kha ding hiam? Halleluiah. Tuni in i kha Pasian tawh a kizopna cidam hiam, a siang hiam? Tuni in i lungtang kisaina, i motive, siangtho mun, holy place, a siangtho hiam? A pualam mun ahi tuni in i kampauna, i mukpauna, i muhnate, i zaknate bang teng siansak ding kiom kha ding hiam? Tuni in khatvei tua ngaihsun khawm leng lunggulh hang. Jew-te a hehpihhuai mahmah tu laitak bang hiam cih leh amau tua temple thak na thei kha lo in ah tua khut tawh lam tawm temple bekbek mitsuan na nei in ah tua lam nga in thu ngen leng Pasian hong dawng ni a kipan mawk ta. Tun ei hehpihna sung a nungtate, ei mahmah Kha Siangtho tenna biakinn hi ta. Tua mah bang Jesu mahmah zong i mawhmai nadingin ah amah mah pen true temple na hi. Tua mah bang tun i sungah Kha Siangtho tenna ei biakinn sungah bang teng siansak ding om kha ding hiam? Ina hehpihna tawh den ciang Sia Khai Sian in tuam it cih pen hong makaihsak hen la, tua mah ina themvei mate meditation, reflection khat bawl leng ut hang. Tuni in na kha hehpihna tawh i vekin misin hi. Tuni in i kha Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl, Imago Dei ahi, ama i tua spirit a kha ruah hong piak pen Jesu Khazih sihna le thawhkikna hangin Pasian tawh paumakna om lo kizopna hong pia kik a. Tua mah bangin siangtho mun ahi tuni in i soul, i heart, i lungtang kisaina, i duangzetna, i zong i ngaihsutna, i khuaphawkna, i hih ding khempeuh, i sep ding khempeuh a hawlpi, kamdang khatin gen dih ci lehang i operating system pi ahi i soul a cidam hiam? Pasian in tua taka zaza mun a ngah hiam? Khut tawh kilam biakinn sungah Pasian biakna tau a kizang ding hi napi in a hiangah a sum teng tawh buai lo kha, a ganhing teng tawh buai lo kha, a Pasian taktak zong buai man lawn lo a biakinn a nin tampi tak om mah bangin tu laitak i nuntakna zong Kha Siangtho tenna biakinn hi napi in a Kha Siangtho nangawn in mun a ngah lawn lo zah dong dingin i om kha hiam? Kha Siangtho a dahsak thei dingin ah a pualam ahi, i outer place ahi, i muhna, i zakna, bang thute en zaza, bang late ngaingai, bang kammalte zaza, bang kammalte paupau, tuate ah siansuah ding om kha hiam? Sawltak Paul in Kha Siangtho na dahsak kei un. Kha Siangtho na dahsak kei un. Tu laitakin ah leitung i nuntakna bangci bangin ah kha lampi cinna ahi zongin ah Jesu tawh kisutna khangto ding kigengen hi. Tunin a foundation pen Topa Jesu in hong pan khin ta. Ei lam pan i sep ding ahih leh tua dena i gen siangtho pen mun, siangtho mun, a pualam munte ah Pasian kha le Pasian in zaza a luah nak le ama sutna a khantohna lam pen baihlam mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua khempeuh om lopi a, a Jesu tawh kizopna, a Jesu tawh kipawlna om lo a, ci le sa hanciamna le ci le sa i septawm tawh i hanciam sawm le pen Jesu Khazih nungzuihna le amah tawh kisutna kikhel nading pen haksa mahmah ding hi. A piangthak khinte bek le Jesu le Kha Siangtho a neite bek a dingin tua pen hi thei ding ahih manin tu laitakin bangteng mun a siansuah ding om kha ding hiam? Siansak ding om kha ding hiam?